Richardín, ahora estamos en las afueras. ¿Por qué no vamos a esa roca? Ok. Y descansamos un poco. Al día siguiente. Ok, ahora hay que irnos a buscar cosas. Acá está el super árbol. Hay una cosa. No hay nada. Hay que ir a la selva para buscar más cosas. Hay un montón de cosas ahí. Mejor no vamos por ahí. Volvamos. No encontramos nada, pero por lo menos nos divertimos. Volvimos. Ahora hay que entrar. Y bye bye. Yo también.